media korte atum aphan live ma kevang pen, ladak nanglitum kepha ateng pen kevang apot akero paparpiklo lapen kadokave aphan tame pining ningkan kimi akardom 2025 abaha aphan nanglitum, nelitum ahin pen nanglitum aphan pi pajirlo, kardom. Nanglitum aphan pini pherangke mate media ahoi teman nangkephan nangkok alamthe ke lahenlo. Non malom Facebook malom huri sai alamthe jasemet ilitum Karbi aron barim atum kirim jasemet la Rongker lo. Niphai phok arni lake itum rong kepamesenji aphan, laso aphan isi religious festival lo. Laso along neli ke-wish dunji pu lake hirjume kipidunji pusi areng kelok alam neli tokdunlo. Setame neli tokdet aphi kopuson lo ma pu chechinine. Amatsi nelitum kangni la alangli men lake Sonjoy Killing pulo. Alangli men Ingti arong asor ma lo alangli. Lapen nelitum kangni Sersing Bey, lapen alangli Ida Killing. Lasi alangli si neliphan nang-call lo, amatsi, "Sir, nangli ketokdun mistake detlo," pusi neliphan nangpulo alangli. Amatsi kopisi ka-mistake lo laho pu alam he, amatsi neliphan, "Anke a-link nang-share ta tha," pulo alangliphan pulo WhatsApp lo, amatsi a-link nang-share lo. Amatsi neta open lo, amatsi Rongker karkli longle nangli ke lason ketokte bo pu alangli ta nangpulo. Amatsi neli ta tokte tema lason ke neli ha bihek pen tame school charli rapet, ba non college level an tame, ba rong rup an tame, ilitum aron barim punon, Christian punon, lapen kaprek kaprek adhorom kirim atum jirpi jirpo do-o, lapen dopik hangjang, seta nelitum pini arni an tame, neli jongjong tame lason ingho pen ketok ke aphi alam lo tame ingho pen peparpik. Lasi alangli si neliphan birta nangpilo, nang-call lo, amatsi a-link nang-share ta tha pulo, a-link nang-share lo. Amatsi hadak ke hirjume kipi along abang ke rest in peace pu doro. Alang si nangpu le he, neliphan amatsi labang ke nangli mistake detlo sir. Lasi koson lo ma la chepakrek detlo abang si neliphan nangpulo. Amatsi a-link nang-share detlo, mane neli tame chepakrek dundetlo hadak abang. Amat anke aphi matha thulo, neli rest in peace pu ke kosonsi Rongker karkli longle neli ketokpo. Lake rest in peace pu alamthe abang ke itum chini, kethe kere media korte atum an ta chini. Lake bang kithi kejang ahutsi laso abang ke ke-wish dundun. De chom rong me dam pame non dei ho, pusi ningduk pensi ke-wish dundun. Lasi aphi abang neli chemathadunlo, neli tok longle lapuson le ketok kali, kosonsi rest in peace pu tok ronglo. Pu alam lo neli methang kachemang huhak lo. Lasi neli aphrangsi kachemathadam abang ke komatne si fake account nangpudetlo la pu ta neli chemathadam lang. Lapen kopine WhatsApp along tame bang nangke-troll pi pine ta ne pidun lang dei. La fake account bon pu alam. Ako aphi arni kangsam thulo, ijirpo bang nangthan thulo. O sir lason pulo tangte, ante fake account pulo tangte kaprek kaprek a-number pensi klemji mati di. Amatsi aphi kalilo ante, la komatne si nangli men pen hack detlo, hackers atum. Lasi hackers atum si ketokdunlo. Apot lake nangli account hack detlo pusi neliphan nangthan thulo. Amatsi neli lahai IT nangke lapu-an expert kali, thek-o kali. Koson nong ke-hack lo ne setame lason ta dobom pusi bang jirpo atum nang birta nangpilo. Amatsi ke-hack lo bon pu tame neli ako aphi abang statement tame chipidunlo ajak atum lo. Amatsi neli hala clarification kachipi along abang ke neli diya ta chohang-etlo alam abang ke, hala Sonjoy alangli henlo, alangli men si dak screenshot pipin along ta theklong, Sonjoy Killing alangli henlo. Lasi aphi thu abang ke fake ke kali, neli account lo, lapen ke-hack pu alam ta vangthulo mati di, jirpo atum nangthan amatsi neta kamatha halaso ahut abang ke kopi tong kacheplang lo ma pu neli ta pon chini-o-edetlo, amatsi ke-hack lo bon pu tame neli statement pidunlo. Ladak alam abang ke. Amatsi halaso ahut abang ke ne chepa-correction dunlo je neliphan nangdiya detnon, lapen neli ketokdunji pu ke hirjume areng along alam pen have peace upon them all pu Arnam hirjume padonang kadokave aphan ta laso arni ongdung chorkli chephejo itum kekroi kurusar atum aphan tame hirjume padonang ansose rong chingthurji aphan pusi neli hadak have peace upon them all pu toklo. Amat aphi thu abangke non jirpo atum lo kadokave nangthan unthulo nelitum aphan lapen kosonsi lason rest in peace pu kedokoklo. Komatsi jirpo atum pen kadokave nangthan thulo expert atum, lake mobile along dodo, lake auto correction a problem. Pini niphai pu tokta niphu pu vang rong ti, ketype pu dabot pen ke lason cheplang ti. Tokver lote. Ketoktang dokok pulo tangte lason dokok titi. Lasi lalo, lasi a problem abangke, non abangke rest in peace pu abangke lake theklorlo, lake toklonglelo neli. Hala, have peace upon them all pusi ketokji pu amatsi rest in peace abang vangronglo. Komatsi pi mati di. Lasi inut banghini akorte ingjir atum messenger along ta nangpi. Nangli toklong ma sar laso alamthe nelitum chini ateng ke nangli ketok tiji laso alamthe ke pusi nangpu inut banghini atum ta. Amatsi neli messenger along lapu dun le. Maybe neli ketok ketok longle, ako lake neli ta chini Karbi mate khei aphan keklempi ke, nelitum ke rat aphansi keklempilo apot aron ta nelitum plakple. Dak kaprek kaprek aron do, awareness keklem aphan tame nelitum keklem rapet. Lasi plakple, lasi non a problem abangke auto correction a problem lo la mobile along. Lasi pini kethe keding atum aphan tame neli kepaklar kangtung ke lahenlo, neli bihek pen tame lamthe ketok alam ke kaprek lo, heloving alam lo, ingho pen amatsi neli religion alam ke tarte. Tarte ning klarsap pensi neli klem ponbom party along tame. Lasi alangli le neliphan screenshot nanglo le asonte neli methang ta chechinine lo. Alangli henlo Sanjoy Killing. Lasi mo alangli tame lamthe isi neli pangje tahai. Lasi alangliphan tame lason menmen nangkelo pen neliphan nangpachini thek apot ta alangliphan ta chorolo. Athema neli chechinine pu asonte hedi ho, dam aret pu lake. Kopi ta nangcheplang neli thang chechinelo. Tame alang nangli mistake ta dosar lake tok. Amatsi neli correct dun. Lalo alam abangke. Lasi todap lahai kadokave itum ingchap-etlo, lapen a problem abangke auto correction a problem lo mobile along. Amatsi ilitum Karbi mate aron barim kethek kere kurusar atum, rong asar atum along itum Karbi customary law ateng pen, aron ateng pen patodap nelitum Phumen Ingti arong along, arong asar along. Arong asar along amatsi itum damlo, kove banta kadokave nelitum le damlo haladak, mo chepang damsi. Lapen alanglitum an tame chinine laso aphuthak ke, arong asar atum an tame haladak lason son lo pu, kurusar atum chinine, athe network ave. Setame alangli haladak a representative lo, alangli si neliphan nangkethan amatsi, ilitum lake tokkai apotsi, ilitum ahok alam abangke lake itum chethan nangvenei pusi, ilitum todap dam pen, kemoi ta chepangdun damlo lapen customary law ateng nangthan itum kove banta itum dam. Lasi non neli kachiningri abangke jirpo jirpi korte ingjir do-an, kaprek kaprek nim kirim atum tame ilitum chini, India adet ke lake itum secularism, secular pen apotsi kethe keding atum an ta chini, non kethe keding atum an tame messenger along, WhatsApp along personal nangkelo tame hedi akeheno nangpupe. Hai abangke. Lasi penang an kachinine det atum abangke nangpulo, o laso amonit ketok chenam tahai lo monit pu. Nangkangton nangkangthi dolo neliphan tame, an ke nangton, an ke nangton lalo. Setame neli ta lason ketok intentionally kelang selet pen, komane adhorom aphan kelang un-e pen kahijim pen ketok kalidet apotsi ison pen abangke rat athengno nelitum lam klar kami nangchipi thulo, lapen neli hijim je, lapen kahijim nangji alam masi ave, athe itum constitution along tame itum aphan sign nangpipo, pada alam lo lapen. Lasi non aron paning kekroi arat do-an kurusar atum aphan tame lam klar chipi thulo, labangke itum intentionally ning keter keho pen ketok kali, lapen tokkai nelitum inghul kedokokji, maju tame, si latum aphan pachinilo, la mobile a problem abang asapso dokok, la IT pupine abang neli ta phone expert do-e, laso alamthe abang si nelitum aphan pachini thulo. Lapen inut banghini, neli non amen pudetpo, lamthe ajat punon, ilitum rat akam si keklem lo tema, ba itum hamphang, kaprek kaprek atum, leaders atum an abangke, komane lapuson tok pu pen amat, ali cho-en un pen, sak dun sitsit nangji pu nang si neli chiningri. Athe non juno pikpik neliphan nangketok hedi, Kangjang Terang. For example, inut alangli ke Langpher pen ahut isi MAC kemandun abang lo. Juno pikpik. Karbi angbong si ron chithurpru nangji pon anjo. Ketok. Lake kemesen kali. Nelitum komantu neta ining keso pen lason pupe. Lapen ron kachingthur kali. Itum keklem nangji abang ke lahenlo. Itum Karbi tribal atum aphan kepangru nangji akam si itum klem. Non le Karbi angbong lake aning pachesopo. Lasonsi pachetheng pachechok nangpo. Apoint abang daiwai nangpo. Lapen inut abang pu dothulang, akhai Surjya Rongphar. Surjya Rongphar ke neli methang Borjan constituency along a-EM lo non, medical EM lo bom. Non dobom juno pik alang ketok tame. Ingnar pasak bom nai pusi alang ketok. Lasi alang BJP along le klem tame, athe inut matured leader pulo tangte, hala arlo akarsik alam abang ahok kalima kalang abang chedendun chot si kimi. Lapen chedendun chot nangji alam ketok ma. Quick to listen, slow to speak. Areng kelok alam pen ado. Karju abang itum arjudun, paprap nangji te mas ta kalima kalang abang chap nangji pulo. Ingnar pasak alam nangpo, hijumi sana ahormu kali la. Ini kan kilo. Lasi kevangjilang komane non neli ngetok kai pen option dokok apot. Komane atum mo future kevangjilang aporson mistake titpin abang dui ma. Ave ke di, inut bak ke itum doji. Lasi halahai tame itum langdam nangji. Lasi non abang ke neli Karbi Anglong arat jirpo jirpi atum aphan an tame nanglitum athengno tok kai apot diya chehangthulo. Lapen ning oi nangne, ilitum Karbi ke ke-ong doya Karbi ta kali itum chinghon nangji. Lapen chingjinso si klem ponbom nangji. Athe itum ke aphrang kevang si itum keklem nanglang. Lasi komane anim jongsi mo, komane aron ban atum sitame Christian against mane tok kai do tahai. Halaso ta Christian atum sita itum diya dun nangji. Athe kadiya henlo kethenei lo pirthe ke. Kadiya lo pulo tangte kanghon kedokok pusi kadiya. Lahenlo itum charli dam nangji. Lasi la banghini akorte lapen inut dothulang. Mirjeng Kro tame alangli inut ahut isi student leader lo. Alang non ta kalang bomlang. Alangli neliphan nangketok lapuson aron barim atum aphan, anim atum aphan kahijim ke akai si mesak se pusi to kalata. Lasi alanglitum ason ason ta inut thekser a-leader atum abang ke cheden chot asonte pusi neli mathadam. Hala chininedet atum arat atum le, rong arat atum le kaprek lo halatum ke. Sitame inut educated amonit atum ke menmen lason comment pine pidun pit. Kaya asonte mesenji. Lalo neli ahin pen ke lasi kedo-ave aphan ta ning oi ikpin pensi neli lamthe abang paklar pon. Alangli non nelitum APHLC lo secretary Samson Teron akehai pen nangtum athengno klardak alam than-iklo. Tarik 5 si laso alam pini klang, tapi pini tarik 8 nang lo di. Pi apotsi laso apor enchot ma pulo tangte alangli methang ta confusion do. Confusion alam nang lo alangli methang ta chipulo je alangli ke aning arlo ke lason rest in peace pu ketok alam ke asap aning arlo alangli. Pusi alangli chethan lo, alam ta ahormu. Alangli ketokvekpo alamthe abang ke have peace upon you all pusi ketok. Si alangli laso a-wordings alangli typing lo, na hadak nangcheklang rok nang hala rest in peace nangcheklang rok. Lasi alangliphan, amo alangli ke ne mo neli si alam neli ning chini lo. Pu Killing Sangho alangliphan direct karju pi. Sir nangli ketok mistake detlo pusi. Alangliphan nangli mistake detlo pu labangso question karju ke. Athe ke lalo alangli alangliphan chini toni. Je Teron Sangho akehai ke lapuson kijun ta alangli tokte, lake ka mistake lo pusi alangli chini. Alangli tame sonsi nang. Oh. Jongsi alangli ta alangliphan chini pame. Laso amonit kaheno, aning kaheno pusi ketok pote nangli lason tokte ta nangji apot le sir pusi alangli ta nangji apot. Seta kecheng kecheng pen nangli mistake detlo pusi alangli chini. Lalo pote itum chini nangpo. Alangli ta Killing Sangho ta Teron Sangho pen chini pamelo, alangli lapuson alamthe ketokte veklo. Aning arlo pen ke seta lason cheplang detlo pusi aphi alangli chelang thulo pu di. Chelang thulo masi, oh, lake lason lo. Masi alang direct chepa-correction pit masi alangli nangpi. Ka alam ta holo tum sel direct along. Chepa-correction pitlo aphi alangli chema thulo. Neli toklongle vekle. Kosonsi lason nangketok ma pusi alangli mathalo. Fake account bon. Mane fake account det lo bon pusi alangli chema thulo. Masi ko fake account alangli hadak tok nangthulo. Amat la fake account bon tok det aphi mo komatne ji pu han phone call lo. Call lo nang sir, nangli laso ke fake account kali bon, komatne nangliphan nang hack detlo. Oh, hack detlo pote lason son nangli kosonsi dak ketok ma, alangli ta lason nangtok det meli. Oh, pu ako aphi ta chema thulo. Chema thusi heklo pon ako hek, kehek alam hadak tokdetlo. Amatsi alamthe hini kethom dokoklo. Amatsi muti mathalo alamthe hini kethom dokok apotsi, laso mi ketok binonglo bon pusi athok nangke alam nangponlo. Seta dak pen itum mathalo non. Matha kam sinang, matha kam itum anuttin chinangpo. Je alangli halaso inutvet holo alangli nervous hai song dolo bini chini. Amatsi abangke than ling alangli ta chini an pen tok bomlo. Lasi non aphi abangke nelitum ato ve tum nelitum chingki chelang pamelo, alangli phone check pamelo, lang pamelo, kali. Auto correction a problem. Auto correction a problem. Have peace upon you all pulo siti toye mala sobang dam jong. Amatsi alangli abang chichinilo, ajat puno. Alangli si tokkailo, tokkai apotsi, nelitum customary aphan nelitum aman pivek nangji pusi, nelitum atu kave chingvai chingsai pensi, kita patang abangke, arong ateng pen, rong asar atum along, banta kadu, itu dia tok kodai. Lake alangliphan choro nangji, alangli isi kechon pian thek, lapen rat aphan matha pen chupi nangthek. Lason ke. Lapen, laso along, neli kipu ding kangtung lang, laso, isi kipu ding tung lang, laso. Surjya Rongphar akehai, alangli ki. Alangli ketok junok pida, alangli ketok. Okay? Alangliphan ingnar pasang, ingnar, alangli saksi. Junok, mane inut ayen ketok nangji alamthe ta kali, mane kaningje nangji alamthe ta kali lagi. Oh. Alanglitum ke itum a-guardian, Karbi Anglong a-guardian. Mane atum si kopine kechokche dokoklo pute kepakeng dun nangji atum. Kepakeng dun nangji atum. Noi kepakeng nangji kali, ahirjuno si pi thurong. Lason pacheplang nang, lason pacheplang nang pusi pu thurong. Labangso alam keni pen apot nelitum kaningje duklo, ne Karbi Anglong arat kaningje duk. Inut ayen kaningje nangji alam ke lagi. Lapu-an kangton thek punak pelo kacharli alam. Lapu-an kiputot kipusi thek punak pelo alam kacharli. Lake itum chinilo ke alangli akamatha ke ta. Komane amonit jongsi chingkoilo pulote halabangso amonit aphan kesak dun nangji ma? Ha? Keber dun nangji ma? Kali. Inut kemesen a-leader atum asong chapo atum pulote komane chingkoilo pulote halaphan kepu dun nangji. Halalo di. Halalo akam, halalo klembek ni akam. Seta non ke Surjya Rongphar ke alangli lapen Kangjang Terang. Alangli ke ron chitri chitri na ke laso alamthe. Di. Lasi nelitum overall thekdam longlo, especially ne Karbi Anglong arat aphan di pudam o ingtung te, alanglitum ke ahok logon besi pini kena komen atau kono, alanglitum thangta ati adai social media along lamthe chitri na. Mane ke dia thang ni mane, hai kado kami na, ahok alam dang lason, ahok logon tu, tingko sudah lason, na komen lo, choro sita. Sitame, la non BJP lo non kedobom asong japo atum. Lapen IT BJP lo IT cell atum. Lapen especially non Kangjang Terang, lapen ke Surjya Rongphar atum singkon ke Karbi Anglong dhorom amen pen pacharvo akam si alam ke. Lasi lake phere meme. Athe inut non kikhibom EM atum si. Non ruling along kedobom kejabom atum si Karbi Anglong lapuson dhorom amen pen keplak keplek akam keklem alam kanghoi abang ke, lake kehenopik alam ke. Itum bom si laso alam pen apot mo Karbi Anglong rong dokok ke. Karbi Anglong rong dokok la chithu chithat pun ke komat nang mane akelosi ke. Itum akhei si loss ke. Lasi alanglitum lapuson statement ke chipi lapuson ketok ke chepa private ni. Lake henodak alam lake. Ako chepa private thik po lake itum chinangpo. Ko-an kamatha karsik atum alam lake. Dan khem ko-an kamatha atum ma. Lake si itum thik. Lasi labang ke ningduk lo. Lapen hala alangli, hala Sum Ronghang kechevoi pu Jora Mileng apoto post an bang lo alang ta. Oh, lake Surjya Rongphar. Surjya Rongphar lo kente alang ta. Oh, itum thek lo. Pini arni diya chohang lo mate lagi. Chehang he. Chehang he la. Surjya Rongphar di. Surjya Rongphar ke hala Sum Ronghang akehai aphan. Abang, kepu tra ringet album un ahut si alangliphan pura tokjir pen apoto partan Jora Mileng. Apoto oh, Sum Ronghang, Jora Mileng di. Jora Mileng. Chevoi abang ke Sum Ronghang lo he. Chevoi ke Sum Ronghang lo. Aphoto ke tar mane Jora Mileng. Jora Mileng lo dulang Jora Mileng akhai ke. Alangliphan jumi, mane lason kethitang alam ansi tok lo. Tok lo. Aphoto tardun tan lo mane. Anta halaso aphuthak pini arni alangliphan diya chohang nangji BJP atum ma chethan ma. Di, lapen ke, lason thaksi alangli diya chohang lo ma alangliphan. Jora Mileng aphan. Lapen lason thaksi do solai. Kedamtang arni ahut BJP atum West Karbi Anglong along itum APHLC asong japo atum office kangpi pura. Haladak lo pengra. Halaso lupeng bang sap pijok ma va pijok, itum theklonglo. Halaso apot pini arni kopi apotlo, itum diya changdet. Arni, Honghari atum. Kopi apotlo lason ke. Hala dak atum BJP ta dilung dun masi halaso lupeng bar cholo, itum theklonglo. Pi apot latum sam ke suru. Pi apot, pini arni enta alangtum pakereng ke. Amethang chokche diam lo ke suru ke. Lasi itum chinilo. Itum chinilo alangtum apot, BJP atum apot, lakam. Kachar puji aphan, halang puji aphan si keklem lapen alangtum chini. Alangli thek kai si tok. Seta lam kabonai theke jumimit jumimit. Lasi leader pulo lason kan. Klem mati. Pen thorong amen pen itum bang kachar puji aphan klem mati. Amu he alangli pulo a-Karbi dengan masa be. La masa be kan bong sing kachethak puji pulo ke pulo kam be. Lasi itum pulo mutum. Si alangli pini lapuson, oh, lapuson tu yo. Arong ating alangli keklem thek pa ada turun. Nangtum Karbi ason dalang ko Karbi. La social media along penang an la auto correction pu alam hedi. Auto correction ke lake word si correction choji. Sentence kali lapuson ta charju sei mate ladak lam keklang ason tok lasi laso thak kisi. Sentence mane lake sentence kali ke. Pura full sentence kali. SEPC. La sentence, sentence lo ya. Sentence nangli. Oh, lake nangli. Coba nang tok de klang de. Mata neli thane la min phai, pura tang de di kaprek si, ini. Oh. Salam. Ako komane jongsi, have a good day. Ko tong lo de, tokver, tokver, tokver lo de di hola sobat. Lake automatic ho kita, automatic. Ini have ko lo de hala good day pusi nami ini nang. Ke rest in peace bukan lagi tok pik lo. Pala, ini jang atum lo. Jang atum. Banyak tok lo. Accident ini long. Ason ke reason lo. Oh. Karbi Kurusar Chingrum Amei atum la nangliphan diya chohan nangji kali pulo tangte, lamhoi paliji pu lamthe alanglitum aphrang keng lo, lamthe kechepaklang dokok lasi. KKC atum aphan kopi alamthe? Welson Tisso akurusar abang ke lake neli chini ateng de Karbi Anglong hari ta accept si. Karbi Anglong arat accept si. Alang kurusar. Alangli methang si kachikrong bo, iya, song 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 song. Tapi alangli ke kachobei alam si ke neli ke. Lapen ke, KKC along amei phul abang, kongting abang alam abang ta video ta viral di, mana nga lo solam pi la so chini atum tang. Kong di. Lason aphan si, lason si itum Karbi, orang ta ingkir ya. Itum Karbi ingkir ya. Lason itum rusa ke, ini lo. Oke. Lapen. Le alang, ahokpet yang le, Welson Tisso alam di, chingki yang, ingkung di, ahok alam di. Dengan article apa sih, di. Dak, alangli chobei pu alam ke isi approve nangtak lang. Ke-ong ke le, isi approve nangtak lang. Flyover, kekim kerang kebu. Rongpharpi Rongbe ati. La angsong adolong kedip pu, menurut alangliphan si horbong alam chobei pu. Terima. Halaso alangli horbong alam pulo, ta alangli kachethan kopilo, horbong alam pulo mepik. Thang akebeng kephan ake pinji. Pusi alangli je. Thang akebeng kephan ake klardak mesen ke pinji pusi alangli. Halaso alangli. Pini ason alangli horbong alam pulo, penap ason la flyover adolong kirung mat ruphun. Amesen ta hingno lap monit apran asam dam dam dam. Alangli halaso ahorbong alam kipu kechokche ta lagi nilo. Chokche pute alang chokche ta lo. Ko puthu ke ne alangli ningje me ke. Ta labangso alam alangli ningje jesi, heno dak sitame, o mesen choklim pu than ma. Adu phoset lo ke ne klem atum. Dak ni tu chini alangli ke tu la sa. Labang ni tu tu. Bang chini alangli a-or ati pesen. Patek rijang nang tang. Pi pesen patek rijang. Lamki. Lamki pesen patek rijang. Ijung ta lamki pesen. Ijung chini lo. Tu phuphulap lo de, dutu lo lang ni khat ni ni. Lamki ni ka ni ko bang patek. Si koson mi salam ikan India chang, kopi yang gulu salam India. Alangli. Lapen arong ateng pen, haladak, konat si alangli ke vision, di, haladak non, Khumen Ingti arong ta, haladak agaonbura, rong asar, amekar, rong asar pen danglo, amekar, kadokave hadak atum athengno si alangli customary arong ateng pen, banta kadokave, kure kodai no, hala ke kete, aman kailang, hala ke dia kailang kailang. Adin do dia ta. Lasi alangli hadak tu hanang bele Karbi Anglong arat apharman si alangli hadak dia chonam. Hello, neli men ke Sanjoy Kili. Lapen neli rong ke Kumen Ingti, Chingsolangso arong, Chingsolangso Kumen Ingti arong. Part isi pen kurang isi atum tak pulo. Kali phone ke dia lu lam bisa langsung, apa, jasemet part isi bang lason lo. Hadak network kali. Nah, akli demo kali. Lasi neli damdamlo. Video kadokave endunlo. Langsung an bangsi neli network kedo adim an video upload. Puthot upload det pen neli ako hadak chedam thulo. Hadak chedam thu pen ako puthot neli ako la network kedo adim bangsi chelanglo. Lasi neli theklonglo. Ako alang sar bang, Santosh sar bang, hala comment nangpidun. Tong chedam. Laso apotsi puthot neli alangliphan direct menmen masi WhatsApp along dolo, sir nangli lason comment nangpidun son dokoklo lasi. Laso aphuthak nangli chepakrek tha. Masi alang ta direct pini lahai, nanglang dolo masi chepakrek. Aling share lo, alangli chechinine. Koloso adim along lo, pulo he. Masi neli aling share lo, alangli tang aling nahang masi neli aling share lo, masi hadak alang chelanglo, masi oh, te. Ya lahai, amatsi alangli pakrek dun. Lapen alangli hadak mata diya ta chohang lo. Lasi Karbi Anglong ata, jongsi alangli hadak chehang chohang lo, diya chohang lo pute, lapen alam suicide ni alam bang abi, cholo, ini yang cholo. Nanglitum arong ker along nangli ke post alongsi laso comment dokok apotsi hadak arong asar aphansi diya kechohang dam lo. Oh, kali hala kechengsi abang ke, lalo, alangli hala comment alongsi, alangli diya chohang lo. Oh, chohanglo lapen puthot pini abang ke hadak rong along damsi rong asar atum aphan ako diya chohang. Mane diya chohang det, chohang dam alam lapu hedi. Oh. Ahokpet alam hedi. Alangli ke intentionally le ketok kali, sitame alanglisi song rio, thik kai ketok det lo ke mati. Laso apotsi alangli abang ke. Kali, alam abang ke nangli ke post he. Oh. Nangli ke post kolodak adim arong ker apotsi nangli ke post ma. Oh, hala. Halaso ke post det ahut je ketok kechokche ajoinesi. Nanglitum pen hala rong asar aphan diya chohang nangpo. Halaso arong ker karti arong. Oh, kalang. Rong asar aphan lo. Kalang, kalang. Kalang. Oh, laso apotsi nangkarju. Kalanglo, lake lasi patudap, helang ilitum adap damlo, la Kumen Ingti arong alongsi rong ker kebi pusi neli information en pamelo, lasi ilitum adap dam pen humri damlo, lapen laso ateng pensi ilitum Karbi customary law ateng pensi ilitum kove banta kadokave an tame itum konsi moi tame itum chibang itum si mar pen pidam si lasi kon. Lasi lapen clear lo, lasi pen rong asar tame aning samolo the network ave nelitum kethang la chinine. Sitame non nanglitum nangkethan thu apot ke lake nanglitum isi kemesen lo. Pulotangte chinine pensi pu nelitum tokthappo, dambompo, inong jumeda ko, alam lo lasi alangtum tame aning arong ko lo kedam ako. Nelitum kadokave pon si. Lasi do ave tangdet pen, usa tame chunchun. La rap pen lo dak. Lahelo.